когда Запад, они вводят санкции, да, у нас дома, да, бывает праздник, да. Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа санкцеш яьхна Нохчийчоьнан куьйгалхочунна дуьхьал Украинера тӀамна тӀехула. Американ урхаллин сайтехь динчу дӀахьедарехь Кадыров Рамзан къиза тӀемалойн куьйгалхо ву аьлла. ТӀам тӀе нах хьийсийна, Оьрсийчоьнна чугӀортарехь дакъалацаран инарла-лейтенантан чин эцна. Американ финансийн министралло иштта билгалдоккху, Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца доьзна тӀеман дакъош Украинан Киевскан кӀоштарчу Буча гӀалахь дакъалацарх. Цигара оьрсийн эскарш юхадевллачул тӀаьхьа зазадоккху бутт бовлуш бӀеннаш маьрша нах байина карабарх цигахь. Кадыровца цхьаьна санкцеш бухахь нисъелла цуьнан официалехь йолу хӀусамнана Медни, иштта зорбанан гӀирсаш шолгӀа, кхоалгӀа зударий лоруш болу Хазуева Фатима, Ахматова Амнат. Дозанаш тоьхна иштта политикан йоккхах йолчу кхаа йоӀана, Айшатна, Каринина, Табарикна. Кадырова Айшата урхалла до республикерчу культурин министраллин. Американ финансийн министралло санкцеш дуьхьал яьхна цунна ду бохучу моделан Фирдаус цӀенна. Кадырова Карина Соьлжа-ГӀаларчу мэрина юкъайогӀучу школазхойн дешаран департаментан куьйгалхо ю. Кадыровн кхозлагӀа йоӀ Табарик Нохчийчоьнан урхалхочо чӀагӀдарца бизнес лелош ю. Политикан кхин цхьа гергарниг а ваьккхина санкцийн тептаре. Ву иза цунна шича, бахаман, латтийн, юкъаметтигийн министралла волу Ибрагимов Турпал-Ӏела. Американ финансийн министралло дӀахьедина, Кадыров Рамзанна Ӏаламат боккха бахам гулбина хиларх Путин Владимирца уллора йолу юкъаметтигаш бахьана долуш. Америкахойн урхаллин хаамашца Нохчийчоьнан куьйгалхочун цӀа ду Ӏарбойн Цхьаьнатоьхначу Эмираташкахь. Долахь зоопарк ю, эшачех машинаш ю, низамца йоцчу Ӏалашонца цо пайда оьцу ахчанан фонд ю, мехкан куьйгалхочун нанас урхалла деш. Оцу фонданна дуьхьал а яьхира Америко санкцеш. Кадыров Рамзанна дуьхьал яьхначу санкцийн йоьалгӀа пакет ю хӀинцара. Дуьххьара дозанаш туьйхира цунна дуьхьал 2014-чу шарахь Евроберто. Уьш яра Украинаца доьзна ГӀирман аннекси ярца, Донбассера сепаратизм къобалъярца. 2018-чу шарахь Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа Кадыров Магнитский тептаре ваьккхира, шога кест-кеста адамийн бакъонаш хьешарна, иштта Ӏазапаш хьегийтарх, кхел йоцчу нах байарх жоьпалла цунна тӀехь хилар билгалдаьккхина. Оцу бахьанаца 2020-чу шарахь Кадыровна дуьхьал санкцеш яьхира Американ пачхьалкхан департаменто, Британино. Эххар 2022-чу шарахь бӀаьста нохчийн политик Японино хӀоттийначу санкцийн тептаре язвира, Украинана дуьхьал тӀамехь дакъалацарна. РогӀера шена тоьхначу дозанех лаьцна шен Telegram-каналехь чӀагӀдо Кадыров, шена уьш цхьана а хӀуманна кхераме яц аьлла. Смешно, да. Потому что, да, я никогда, да, не буду, да, иметь отношения с Америкой, да, и ездить, или там у меня нет, да, счетов, у меня нет ничего за границей, да, кроме друзей, да. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеш доьхку пачхьалкхе ван, цуьнан дозанна тӀехь бахам хилийта, Американ финансийн системех пайда эца. Кадыровн декларацеш тӀехь бакъ а билгалдаьккхина дац цхьана а кепара дозанал арахьа активаш ю аьлла. Делахь зорбанан гӀирсийн хаамашца уьш хуьлийла ду цуьнан Ӏарбойн Цхьаьнатоьхначу Эмираташкахь, Гергара Малхбалерчу кхечу мехкашкахь нехан цӀерашца. ШалгӀа санкцеш бахьана долуш уьш тоьхначу дозанийн бухахь йиса там бу. Оцу низамо муха болх бо кхийтира Кавказ.Реалиин дехарца дуьненаюкъарчу Ӏедалца доьзна йоцучу коррупци къийсам латточу Transparency International организацин декъан директоро Шуманов Олега. Вторичные санкции — это ограничения, которые накладываются на организации физических лиц или там финансовые институты, которые помогают обходить санкции, ну, каким-то лицам, попавшим в санкционные списки. То есть турецкий банк, открывающий счет россиянину, который попал под санкции, рискует тоже оказаться в санкционных списках. Исходя из этого, как правило, и финансовые институты, и контрагенты во всем мире отказываются от кооперации и взаимодействия с теми лицами, которые попали под санкции США. ШолгӀа санкцеш болх бан юйла, хӀун кхерам лаьтта Кадыровна? Оцу хаттарна билггал долу жоп дац. Делахь нохчийн бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара дӀахьедира, билггал йоцурш Нохчийчоьнан куьйгалхочун Ӏарбойн Эмираташкахь активаш хила тарло аьлла. Иштта Янгулбаевс билгалдаккхарца цигахь ю санкцеш бухахь нисбеллачу Кадыровн зударийн, йоӀарийн бизнес. Кадыров, конечно, пафосно говорит о том, что на него никак не повлияют эти санкции, однако в Чечне является общеизвестным фактом, что он владелец большого имущества, движимого и недвижимого, в Объединённых Арабских Эмиратах. И самое важное, почему под санкции подпадают его жёны и дочери, потому что они являются владельцами бизнеса. То есть основной капитал, что наличных денег, что безналичных денег, разных депозитов и активов, а также именно активного бизнеса и пассивного бизнеса у него сосредоточен как раз-таки в Объединённых Арабских Эмиратах.